Ada po iti na kuryente. Dua alalaki, karpintero, dita na Sarat, Ilocos Norte. Kalpasan iti naipadano kanya kauram dita Bintar. Nagtaray kami dita Sarat. Ada iti arig na isalapay sakit nga lalaki, karpintero. Dita na poste or waya to kuryente. Dita na Sarat, Barangay 1 Sarat, Ilocos Norte. At yung mga report mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Na kuryente iti dua karpintero iti Barangay 1 Sarat, Ilocos Norte, kabayatan ti panagrepairda iti gutter iti maysa commercial building iti nasa o alugar. Naamuan adag iti biktima kat residente iti syudad Tilawag ken iti Pagudpud, Ilocos Norte. Kuna ni Mr. Christian Alonso kadwa dag iti biktima ket nakigtutlang isunan iti nga dati nabdog iti kalba ket iti akitandan ket iti gayam kadwa na. Ensigida ati mawag dati INEC, BFP, MHO ken ti PNP taptom isalbar dagito ket na itaraydan iti kaasidgan nga ospital. Parang nagibasura jay dapat naman basura sir. Tuwang subyak to ada lang ikon naltuog so nagtarayak na pag desango. Diag damakit lokog di ka kaduak puko damit. Na kuryente da kung dapat desango tay kiti may sa bambantay. So ta kami na kuryente no kitak paraya tak di dati sango may napanta na pulis, ambulansya, so may dapat nag-rescue dagos. At sitwasyon dahil tayo nakita mo soda, sir? Okay mi lang sir nga nakaidada sa poste may sa nakatugaw. Iti rooftop, sir? Right. Ngayon conscious data tayo, sir? Marigatan da tuwak da tayo. Ano nakita mo sir nga sinagapat nga sugat? Kami lang sa damit lang. Hindi lang. Nagrabe ba sir? Hamit lang. Kabayatan na nagpanawagan ti INEC iti publiko nga ibilang dakuma nga energized wenno adda ti kuryente dagiti kable. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.